Bueno, en esta ocasión tenemos un problema con el carro. Déjales enseño. Vamos a prenderlo. Ahí vemos que ya no prendió la luz del motor. Pero el carro también tiembla aparte. Está temblando, tiembla mucho. Algo así como si se fuera a apagar. Bueno, si tienes un escáner para saber qué es lo que está pasando con tu carro, es muy fácil. El código va a ser el P0302234, me parece, algo así. Bueno, en esta ocasión pues yo ya sé qué es lo que tiene, porque ya me había pasado anteriormente, y te voy a decir que es un misfire, que le llaman, que es una falla. Lo único que te está fallando son los coils o bobinas, como le llaman. Y entonces te voy a decir cuál o cómo saber cuál es la que te está fallando, ¿ok? Bueno, aquí tenemos el carro encendido. Yo ya sé cuál es, pero te voy a enseñar solamente para que veas. La vas a desconectar. Vas a desconectar el coil. Originalmente trae una tapadera, el mío no la trae. Pero mira, no sé si alcancen a escuchar. Si lo sacas tantito, se escucha una chispa, que es la que está mandando a la bujía. Bien, está funcionando. Este no se escucha nada, ni el motor hace algún movimiento diferente. Entonces este es el que me está fallando. Este está bien. Entonces yo ya sabía que era este. Solamente lo quise hacer para que vieran cómo poder saber cuál es la que está fallando. Puedes quitar los 4 y hacer lo mismo y ver si te está fallando uno o solamente te están fallando 2 o 3, no sé. Pero normalmente solamente es uno, ¿ok? Esa es la única manera de poderlo saber y hacerlo más fácil. Un coil de estos en una refaccionaria te va a costar, como el más barato, me parece que como con $100 con todo y impuestos. Y pues nada más es comprarlo, quitarlo, ponerlo y te ahorras dinero. Si lo llevas a un mecánico te va a cobrar como unos $300-400, ¿ok? Bueno, eso es todo. Bueno, ahora solamente les quiero enseñar, ya para terminar, ya se lo cambié. Este era el que no se escuchaba. Ahora ya está funcionando. Entonces así de fácil es. Eso es lo que tienen que quitar, los coils. Como les dije, el más barato te cuesta como $83 más impuestos y todo eso te sale como en $100. Hay más caros, depende de lo que tú le quieras poner. Yo honestamente les voy a decir, yo fui al junkyard y los agarré ahí. Te sale más barato, te ahorras bastante dinero y es muy fácil de componer, ¿okay? Y bueno, ahora sí, ya por último, ya se lo cambié, ya funciona bien, pero la luz te va a quedar prendida. No es nada del otro mundo, no es nada difícil. Desconectas la batería, la dejas desconectada por unos 5 minutos, la vuelvas a conectar y se va a quitar la luz del check engine, del motor.